Bekkunore juju juar pattor do aro ekko nuo video-t. Te ei video bo olode Quotex-o binary option trading unde. Te binary option unde. Te iyot mui trade lome 500 tenga gurinei. Te hille ekkena high gurinei trade loyong. Te sigun mui withdrawal gocchong. Te igun 14,520 tenga agon. Te withdraw guri gurai. Te iyot mui aro ekko nuo trade lome 500 tenga gurinei. Te comment ani puri sangotte Bangla bhasha dile bhalo oto. আমি আপনার ভিডিও দেখি, ভাষার কিছু সমস্যা হয় মাঝে মাঝে, বাংলা বলবেন প্লিজ, বাংলা বলবেন, শিখতে চাই, ভালো লাগে। Bangla hoda di bili iye gottung, video banei dong sedokke noi. Te age banem, no banem noi. Maje maje hodim hingine hingine iye gora gore sini hodim miyade. Te comment do balokkani age. Te bek comment ani do puri no parim noi. Te eda Te de parang Musulman parang Mehadin Hasan guri age. Te ta hodai mui hoyekkan mane Bangaladi hodim ai de. Te video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba de. Mui hingi hingi trade long, hingi hingi psychology hingi hingi use gorong sini tumi ekkena gome dale bujjo, buji ujai tumi trade lobar siyo ai de. Te next iyottun ikko trade lom mui. Next trade lomme bolte hani, iyottun trade lomme bolte mui ekkan psychology degongotte ai. Te odatte olode Bangla hodade, ekhane thik ekta trade loimo. Up trade loimo, kellige loimo, ida ami ektu pore bolmo. Up trade loisi, kellige loisi. Ekhane ekta prothom surubat hoise green candle diya up trend e. Te erpore diya big candle hoise, erpore diya green candle hoise. Tadrup ekhane ekta suto green candle hoise, ekhane ekta big candle hoise, green candle. Ekhane ekta up candle elliga. Ei rule ta diya, ei rule ta diya dise ar ki. Te bujlen. Te senotte mui iyot trade tonge ai de. Te ibil judi loss oide oi, next mui martingale lom. Judi ekkana loss oi, ida judi namile, ami ekkana martingale loi mui ekta. Martingale tinta loise, ekta loss oise, ellega. Te level ase ni ho? Level agede iyot ekko. Ei se level-otte ekkena red candle ecche de ai. Strong level candle ekko, strong level ekko agede iyottun. Te senotte red candle ecche de. Tobu mor psychology onujayi mui iyot trade loyong, martingale loyong ede. Dega jok. Te age loss oyon mor, serbo loss oyon. Ekko, dibe, tini, serbo, surubatot serbo loss oyon ecche. Te mui ekkan aro ekka psychology sang, iyot o trade lomme, no lomme noi. Te ekkana safety se up trend. Te bile ei wick-ko ibet breakout guri no parede noi, ei senotte iyot up trend donge aide. Ei no hoide psychology. Ekhane trade loise jehetu ei wick-ta ase na, ei wick, ei ekta wick ase, ei wick-ta breakout gotto parse na ei candle, ei lega egane uptrend diya dise. Te mor 15,000 tenga oyon. Te iyen olode jeni lab oye. Ekko lab oleyo siyot 100% return pei deronge ai. Aro trade lom. Ei level-o ham no guribo, hitte bile ham no guribo, mui hodong. Ekko level age, thik level-o mui iyot ham no guribo, hitte bile ham no guribo. Te dong ene. Ei level-ta kaj gorton na. Hitte bile ham no guribo. Iyot so seller hingi ejer, buyer hingi ejer. Oi noi ibe. Iyot so seller ecche de, ecche. Te age seller ecche. Te iyot seller ecche, buyer ecche, seller ecche, buyer ecche. Te settun ekko uguredi jeyegoi. Te ta torobo iyot seller ecche, ecche. Te seller ecche, buyer ecche, seller ecche, buyer ecche. Iyot strong seller agonne. Te strong seller ot ei level, strong seller jiyottun eje ei level un ham no gore de. Ei senotte. Iyottun uptrend dong, karonan olode karonan olode iyottun uptrend donge. Mui bujei dong. Thik age, iyot strong seller ecche manong. Te iyottun ekko buy ebar sombhabona ebode ikkunu ette bili. Ebit no ele next-ot ebo. Ette bili iyottun strong, strong buy jeye, but iyot ekko rageyegoi tare. Te iyottun aro buy jeyegoi, senotte hoide. Te age hissu no obo. Loss ole hissu no obo. Monane hoide do last-edi ibet, ibet last-edi iye guribo. Te tumi dekko. Moro trade-tun, tumi nije sor, moro trade-tun. Moro nije trade-tun mane loss oi. Loss no oide noi, bekkunor loss oide. Trading-ot jikkun agon, jikkun tumi YouTube-ot iyot so, sigunoro loss oi. Hintu loss oide, loss ole do loss oi, hintu money management-an guri janon tara. Tara money management-an guri janon henette labot thanne. Technical analysis, money management ar psychology lagede senette. Otten ekko buy candle ebar mane sombhabona agede ai jela, senette mui iyottun mane dongotte ai. Sette bili balukkun olo seller ejette noi. Te buy ekko ebo yo ebo. Te mui previous ye hi hon, mui do previous ye stock market-ot hok, iyot hok, mui previous-un bej ekkena follow gorong previous candle-un. Hette bile siyen mui ba magi dong, previous candle-un hette follow gorong. Iyottun ebar elo, but ibet breakout gocche, ekko gap roi de, se gap-o fulfill guribatte iyot ecche de. Hoibe candle, ekko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo, satto, atto, nobo, nobo candle ecche iyot. Thik age. Te iyot strong seller hubot ecche sang. Te strong buy ittun ecche de ekko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo, satto, atto, nobo, dosso. Noi dosso poredi strong judi buy sell ejede oi, noi dosso poredi gegai mane ekko strong buy ele ole sell ejegoi, strong sell ole buy ejegoi de. Seni oi. Te aro sang mui 17,000 oye. Ittun ekko trade lo parilung, bad no lung. Na long sang. Bojong age, bojong, market-tan bojong. Down trade loyong, iyot hette loyong, tomare bujei dong. Psychology, iyot, ittun ekko gap-an fulfill guribatte ebo. Ekko horizontal line long aide. Horizontal line. Last trade ibe mor. Already no lom ar, last trade. Ebe mor last trade, enette mui ekkana sobo trade lolunge ade. Judi ibe green candle banai di oi, next mui je uptrend lom, se uptrend an lomme olode green candle lo banai se parong. 19,600, 13 minute oye. Video bo ekka lamba or, gome dale seyo. 600 do arekko trade 20,000 mane me ade. Ekko, dibe, tinno, serbo, paccho. Ekko, dibe, tinno, serbo. Time jiyegoi. Sang undi sang. Iyot trade lom de, ibe trade lom, ibe trade lom. Time ani ekkana. Ekko, dibe, tinno, serbo, paccho. Iyot trade lom. Leyong. Iyot olode iyot bangibar okto hocche red candle obar sombhabona sang psychology. Red, green, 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 red, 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 red. Ekko red age. I red-to iyot ebo, i green-o iyot ebo, i red-to iyot jebo. Ei sani obode ikkunu. Ette bili hoibar oye? Ekbar, dibar, to bujei dong. Ekbar, dibar, tinbar, serbar oi jeyegoi. Te ekbar, dibar, tinbar. Te tinbar poredi palla, besibak tinbar otte serbar poredi palla. Te i red, i green-o iyot ebo, i red-to iyot jebo. Se dagor. Ekka video bo lamba ok, tumi gome dale video bo jeyo, lastedi knowledge an peba de. Te iyot red to ebo, mui trade no gurim, mor target fulfill oye. Iyot siyo red to ebo, seda lastedi sedi ebo. Te siyot mui ekkan hong tomare, tumi jodi trading gorode oi, minimum 6 mas te 7 mas lagibo de trading tumi jodi sigibar sode oi. Te 1 bojoro bidire balokkani sigi pariba. 70, 80 otte 90% sigi pariba knowledge. Technology, iya, psychology, technical analysis, ar iye sigi pade ai. Te iyen di mui tomare hodonge noi. Iyen ei pattern un bujode balok din lagede, balok din ei pattern un bujode. Mui agedi prothom jekke iyot no bujidong. OTC market ot pattern gurine, pattern un iye gorede de. Te tomare de hodilung, iyen, ei pattern un hodong. Te red obo hoyong, red oye. Te jidikken guri red obo, sidikken guri age. Ei candle-o sede, ei candle-o so. Same candle dokken. Siyen tumi bujiba atte atte bujiba. Jiyen trading sigiba siyen atte atte bujiba. Te video bo bej lamba or, video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guriba. Te knowledge o bar bar hong video no knowledge o pije bago. Tenga unge up de up ebak. Tenga pije bagile tenga un, tenga pije judi bagode oi, tenga un loss oi jebakkoi. E siyen mui madat rageyo. Te bekkunore juju ar pattoro tulu janei mui video bo iyot thom guri dongor.